algon men adi haqiqi nazar kun lawya music bala lafina haqiqatu algon men visnen allah nahi kurabba fa ibs kamga haqiqi hingam jehmen nulibe egotun rabuin sine kurun nuwata mastuwa chibenun kurun nuwata hemves mi juwa kulum fada music wado hon nuwata lawaya do hem fada kandata ki haqiqi hingam jehli be kamen haqiqi hingam jehme algon mi kiyani kochakatto tiya be fulum mi deeti tajriba ko ballawa namadan ara nuwata wudu kollagen ara derakwen namade kollafa hitan elibe hingam jehma akuga dengos tajriba korawwa lawen aduwa hage libe hingam jehma mi deeti gaakollah ballawa kochakun do hingam jehon liben hingam jehon mi kiyani tima kura kamegge molkamun timayan ekamge rahatu fahun daim kol libe ichissa ehem bima allah subhanahu wa taala kiyamam vele wijjanama allah subhanahu wa taala enge kamakan amalu kure wijjanama namaz qaim kollewum insana ya rahatu libe hingam jehon libe ena enge timanne ki alhamdulillah timanne hewkame kuriji allah subhanahu wa taala timanne mate rusa wadi gannawan e hingama jehumge fahata kun nanana ekama vidi genne derawanche ekam ekamako film balla befulum nuwata lavaya music adwaswa befulum tajriba kurawa rangala visnawa lavaya filma music kun haqiqi hingama jehumen nolibe egotaki e bala wagutu e adwaha wagutu hingama jehum ekkam algon mennan hiwani eki hingama jehum enno insana ghafilu e mashghul wagen gos duniyega waanuwane engeni lawaya music ki sifada icche ege tera wadegen ena visnanje he kantattaka ena kurimati wa hori kantattammatin ena handana tina ghafilu wani hama ego wani rabuima wes mastuwa ichi benu kurima hingama jehum enno libeni kiyen ena ghafilu e gelligen dani ennamois ekam kurami hunga nuba amalu tak kurema e kura wagutuga ena ghafile fa innati hiwani hingam jehon libe ekam kon nimuni maden ballawa hitalibeni kon rahatetto film bala mi ko film nimuni ma ena libene nutana waska lawaduwa music kulame music nimuni ma mi hunna libeni nutana waskame mayus kama na ummidu ba mi hunna libeni anikkas avaha ekamegge terega gos miha moyevegen dam beinumai ei nuba kantaga hew kantago guhuri tafat hem wima hingama jehun haqiqatu ga libeni music kunno allah subhanahu wa taala handuma kurumu adi allah subhanahu wa taala handuma nuko mifada kankam hingama jehun libe mi hum naki ebe mi bisna jehne yeb sale ga hingama jehun no hem wima music ge duniya ga mashhur music ge duniya ga kuriyara fa wa mi hum ebe mi hum libi fa wa hingama jehun ma te be fulum balla kiya hingama jehuni mato music ge duniyega waram mashhur music kulundarin imam ekka balamun genda Kurt Cobain kahala bay lawaki unteri eba mi hun lawaya music ge terega mastuwegen gos amilla nafsu gatulu koggen maruwegen gossawani nuwata ege teren anibbay ki fahish amal takuramun gos mastuwa takitiga gos halak wegen salaman we gosawami mi namuna algon menge algon menna ibrataka fude musica lavaga mashhur wagen da mi hante be fulun duniyege uriha musician onna ballawa mi hunge nimundani kihinetto hagigi hingama jehe ichennama egotakan hitama vere nikameti dera gotakan e ba mi hunge nimunda kannu jehen adi kommekas adi situr dalilu gengule mi ba mi hun egotun sunnatun genna ed dalilaki rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijra wadagen wi duhuga ansoriya bekalu lava kiya tarjaha hedi lava kiya tarjaha hedi ehem buneve bunume mige sababu music halalu eto music ki halalu chikam mi dalil kureto algonda ka hiyennuwe mi hagigatu ga sahhako warde fawa hadisa e namawes algon menge aadaga muslimaka mi rangala kiya la finama mige music halalu kam visne ne tebe fulum ballawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijra wadagen wi duwahaki makka ge aniyawer mushrikunge kiban salam ekkan ekalege faanal libi ema nabiy sallallahu alaihi wasallam darul islam ekam ge ikhtiyar korebi madina ge binga aleve dus eduhuga ei duniya ganna emme bodu eid eiduge munasabataki tarjahum hudda munasabat sharuhi hamatakum balafina ehim veji ebe fulun tar jaha eran algon menna drama gitaya dumber dummari huriha ecce halal wegen deto nude anekolum ballawa
ebe fulun nuwata madina ga halwerin kila wayki ko bato طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي مهم بنوي لوي رسول الله صلى الله عليه وسلم صفاتك رباب ساده فنراغ هندو تيممنگه مچن عرافيه ثنية الوداع تيممنگه مچ واجبوگم به اما نبي الشكر ادا كر الله سبحانه وتعالى فنون بي ادب نعمت الشكر ادا كرم واجبوگم به ميگه بدلوگا ميگن دليل نگافا hinge deti maide me samasa kurang evisam halal vetu mihom ekkala deti to ajab ekkala masale tara jessevi ege sawmun algon me migen gule music huriya echen halal wani to mis arat ekkala kame te miyovura ves algon me visnadan eboje rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijra wadagen ne viduwa mi hadisa in dalilu nagagen kirta qur'ana rasulage dihabara hadis raddu kora iruga kivvegento arabuima zine kurma adiyes baवर nubakanta ta halal kuran dalilu nulibeni rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijra wadagen ne viduwa ki islam din furihame fa duhennu tera harwande makka ge kale fa nulubi tauhida aqida ge bingalu ero islam din ge ahkam take bawa nulebe raves haram koroni rasulullah sallallahu alaihi wasallam madina wadagen ne fa ehmi mekale ge fa madina hijra korebe fahum ves ashabe kalun ra haramum ge ay bawelum ge kurin rabe olun ehmi ma eh hadisa tak algon men rabin hudda koram binun nukureben ehmi ma ahkam tabaweluni madina hijra korebe fahum music ge masale ki ves egotan okkame mi ayata ki ves egotan win ayaten eve salega rasulullah sallallahu alaihi wasallam mikan kandaligin haram kore mafahuga mikama behe gotum bodti waidu ge hadis voltaka bas volta aw mafahuga mi hadadu chekkama dalil noliben den anikkolun algonu mifada migen dalilu nangwa befuluna hitama yaku dannawan jeheni mi eggotaka ves muhaddisun ge ari huga hadis ilmurin ge ari huga sahha sanadun sabitu hadisa enno ansoriya bekalunne tarajaha lavakiya nashay nuhaddawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijra kore viduwa kihinetto ekan ehem wani ma rasul sallallahu alaihi wasallam ge loebba ihtirama ekale faanu ge haybataki mu'minun ekale faanu fenijiya turuturala maduma tirive madumoliwa efada befole ime nabiya hijra wadagenno ngairuga jibril alayhi salam ekale faana ekuga wadagennawa wahi bawalewum ge ihtimalu ekale faana wahi bawalewum dia detere efada madumatiri sakinatu bawalekma hingama joma madumolikan libemundia ebefulunge hittakan hingama jehum libemundia e wagutuga ebefulun lavakiya tarajaha nasha wavvajja hikamatto tituhumat kurabani mi warabbodu olume migota tarajahi kaman nuwata lavai ki kama sabitu wani yahudinge kudakudi de yahudi dinaki algonmenge dinuga wes algonmenge dinuga dalilaka yahudin fudenya israelu yot islam dinuga emme bodu figu huweri gaw beenu kame halal kuranya kuram minu kuranya nu kuram